Tuzing chungkhar zarhpi ah aa thimmi Baibal hnih ka rak rel lai. Phungchimtu dal nga caang hranak, Phungchimtu dal nga caang hranak, Tangka duhmi na si ahcun zeitik hmanh ah kaa za cang na ti kho bal lai lo. Rum a duhmi na si ahcun na duhmi vialte kha na duhmi vialte kha na hmu kho bal lai lo. Pakpalawng a si ko. Exodus dal 30 le dal thum caang 12 caang 15 ah caang 15 ah kan rel hmasa lai. Moses nih cun kan sin i na kal lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah. Kan sin i na kal lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah. Hleilinak Bawipa nih cun a thawh i na sinah keimah ka kal lai i teinak naan pek lai a ti. A bia kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Mino thawngthanh ding te kan vun chim ta lai i tuzaan pumhnak kha Bethel ah si lai i tonnak te kha biakinn kan ton si lai. Suimilam 5 le minute 15 kan i tong hna lai i suimilam 5 le cheu ah chuah khawh kan i zuam te hna lai kha thawng kan thanh hna. Tuzing sunglawi tukmi chungkhar zarhpi ah thawngṭha chimnak caanṭha ka hmuh caah Pathian a hmuh ka thangṭhat. Tuzing caan ah hika Zion Tipil Khrihfabu a rak chuak khomi nulepa innchungkhar kha nan dihlak. Bawi Khrih min nan kut kaan tlaih hna, nan dihlak cung lunglawmhnak tampi ka ngei i Pathian tu nih nan dihlak innchungkhar thluachuahnak pe ko hna seh. Chungkhar zarhpi Khrihfabu nih kan ngeihmi chungah atu hi a voi hnihnak chungkhar zarhpi ah thawngchim ka hmuh i tampi kaa lawm. Kum 2025 November ni 15 khan voikhat ka rak chim bal. Tu hi a voi hnihnak caan ṭha ka hmuh caah aa tong thiam ngai i Pathian cung zong kaa lawm ti kha langhter hmasa ka duhmi si. Sau zong caan ka lak khawh men i a tawinak tein ka rak chim lai. Ngaih ahcun a tawi ngai lo lai natein khan sullam kha rak kan thluahmah phun khi si. Mah ca khan sarem te khan ṭhutnak rak rem hna usih law. Tuzarh hi sang chungah C department hruainak in nulepa sinah, sangmi nulepa sinah, u le nau sinah CEC sayamah te he chungkhar kong he pehtlai in cawnpiaknak zong kha kan ngei i kei Kesmani le kei si uan zong ah khan caan ka hmang kho. I cu ahcun kan chimmi tete zong kha a um pah i a tawinak tete in khan kan dihlak tuzing caan zong hin hrawmh ṭhan ka duh u si. Innchungkhar khar timi cu zeidah a si tiah bel na usih law tampi leh khawh a si hnga. Sanglaveng zongah kan i halmi a si. Chungkhar khar hi edik din timi nih cun nulepa nih dawtnak in sermi thawkmi a si i fanu fapa hna, hringnu sorpa hna kan ngeihnak hmun ah kan ngeihnak hmun hi innchungkhar khar a si tiah a tawifiannak tein a langhter. Cun a dang tete ca tampi an ṭialmi kan zoh tikah hin chungkhar timi cu mibu pakhat kan um khawhnak ding i a hrampi a si ti zong khan an ti. Chungkhar hi a bi tein chim ahcun nu le pa umnak, fanu fapa umnak hmunhma te kha a si. Kau deuh kan chim ahcun innchungkhar khar kan timi cu nu le va, fanu fapa umnak a si bantukin peng le tlang tiang kha innchungkhar khar i ti khawh a si i Khrihfabu pi zong hi chungkhar pakhat bantukin i hmuh khawh a si i kan vawlei pi a ummi Pathian nih sermi minung vialte zong kha innchungkhar khar khat tiah i ti khawh kha a si. Cucu a bi tein a kaupi tiang kha auh khawhmi a si. Chungkhar ah nu le va a ummi kan um, nu le va le fanu fapa a ummi kan um, chungkhar ah nu nih a hmaihpimi hna chungkhar zong an um, a pa lawng nih a hmaihpimi hna innchungkhar zong an um. Cun innchungkhar khar ah nu le pa ngei ti lo na tein cawmkengtu le zohkhenhtu kha nu can pa can in aa ruahmi innchungkhar khar zong kha an um. Cu bantukin innchungkhar khar hi a phunphun in sersiam le um kha a si. Cucu a tlangpi innchungkhar khar tiah kan ti a si. Mirang nih biafang pahnih an ngeihmi kan chim tawnmi innchungkhar chungkhar tiah kan timi inn kan timi a hlei inn tiah kan timi Mirang nih an ngeihmi an fiantermi cu house le home kha a si. House cu minung nih kut in kan sak khawhmi, tlakrawh in, thing in, mau in sakmi, rua in sakmi, mah pawl kha house tiah an ti. Pahnihnak cu home a si i minung nih kut in kan sak ti lomi dawtnak an sermi inn kha a chim. Cucaah tuzing ah hin cu inn pahnih chungah cun dawtnak an sermi inn hi culei hoih deuh in tuzing ah hin chim kaa timmi a si. Chungkhar hi zatlang kan nunnak, a bu kan nunnak, biaknak le miphun caah a hrampi a si ti hi chim ka duh. Pakhatnak ah James Adam nih America i a hmailei cu nihin ni kan chungkhar le sianginn ah hin sianginn nih hin lai a rel te lai tiah a rak ti. Cun Hobson timi pa nih Khrihfa cu inn in kan i thawk ee tiah a ti. Martin Luther nih a timi cu a hmaanmi Khrihfa zumhnak cu innchungkhar in aa thawk ee tiah a ti. Cucaah hruaitu milian hna kan timi pawl hna nih hin an chimmi hi a dik tukmi a si. Innchungkhar khar an hmuhning hi a dik tukmi a rak si. Cucaah al awk ṭhalomi a si. Chungkhar hi a bu kan nunnak, zatlang kan nunnak ah a hrampi a si ti kan theih zungzal ding ah a biapi ngaingai. Innchungkhar khar in kan zumhnak zong hi aa thawk ti hi kan philh lo ding a si. Firnak, eimuarnak le ṭhatlonak kan tim te hna hi innchungkhar in a thawkmi hram a rak i sermi a si. Zumhnak a hmaan tiah kan timi zong hi innchungkhar in a rak i thawkmi a si ti hi langhter ka duh. Cucaah hi bantukin zeizong vialte aa thawknak innchungkhar hi mi tampi nih nihin ni ah kan daithleh tawn. Daipathlang in kan chiah tawn. Chungkhar khar hi zei rel loin kan chiah tawn. Laiholh in Kawlholh in lehmi Laiholh kan chim cun innchungkhar khar hi cangkareuh kan cing lo tuk. Cun panganak ah chungkhar ah buainak a chuahtertu thil pawl hi zeidah a si kun hnga? Hihi sang zongah kan i hal pah hna. Innchungkhar khar ah buainak a chuahtermi thil hi nan lungchung in tuak cio law tampi nan chuahpi khawh cio lai. Cu ruang kha ruang ṭukṭak mah pawl ruang ti bantuk nan chuahter tampi lai. Sang le veng kan i halmi zong kan fonh, cun kanmah nih kan chimmi zong kan fonh i a tawi tein pahlei nga hrawng a umnak in pali nga te kha ka vun chim lai i chungkhar buainak chuahter tawntu hi i zumh lonak, i lunghrinhnak he a si tawn tiah an ti. Nu le va karah i zumh lonak, i lunghrinhnak hna hi chungkhar ah buainak a semtertu si tiah an ti. A va nih maw, a nupi nih maw, a va a zumh ti lo, a nupi a zumh ti lo, lunghrinhnak ngeih cun chungkhar ah buainak hram aa sem cang ti kha hmuh khawh a si. Pahnihnak cu nu le va, nu si zongah pa si zongah a tlok ciar tukmi umnak hmun ah a zai tam tukmi chungkhar khar hi buainak chuahtertu a si ti kha kan hmuh. A herh lo zong a zai. TV na piah lai zong in palak ko ah mei sawh ta ti tiang zai. Arti buh ding na kio ti bantuk, kio ding na buh ti bantuk, chin put le talam chiah ti bantuk, chi zaw ni zau zong na mit au ka rem lo ti bantuk, pawl tiang in innsung khar ah aa sai lo tiang a nek nawi tiang in a zai kho pengmi. Zei ruang ah na sam a raan dih ti bantuk. A herh lo tiang in zainak hmun ah khan buainak he aa thawk tawn a si. Kan hnu lei kan ka chim lio zong ka chim kha. Kan sang ah zai tam takmi nuva nu an si lengmang i an pa nih na zai tam tuk a ti. Ka zai la, ka zai la, bala sau khat ka zai la. Bala sau khat ka zai la. An pa kha kutian mo pa fani a dau lai. Hong ka tian la ti. Computer chan si cang hi. Computer nan tian lai ti cu a zai nan ti kha. Pi mah tuk i tu bantuk in zai tamnak, tlokciar tamnak a herh lo i zai lengmangnak hmun ah hin chungkhar buainak semter e a si. Thumnak cu zu zu a ding tukmi chungkhar khar a ngeimi hna hin buainak ah um lengmang. Zu a dingmi va ngeih, a va zu ding tuk. Zing zongah punghman, chun zong punghman tein, zan zanlei zong punghman tein a ding ko nain zu nih sui kho lo pawl khi mah pawl umnak ah khin buainak a tam. Cun nupi le zong cu ṭhiamṭhiam nupi le zu din tikah chungkhar ah buainak a chuak. Cu bantukin fanu fapa ṭhaṭha hna ngeihmi zu an din tikah, zu an rit tikah chungkhar in buainak a chuak. Inn ṭin caan zong rit ti loin zan ṭim zong a ṭin tikah nu le pa inn rit khawh a si lo. Ka fapa ṭin lai a buai lai hnu ti lawng te ruah a si tikah nu le pa zong chan tawi ti kan tuahmi kha innchungkhar khar buaitertu zu a si. Cun a palinak cu kei si sang nih an chuahpi pah mi si cun a dang zong nih an chim tawn si phone a si in te innchungkhar buainak hi. Mah cu a te tu in mi lo nan an hmaan ngai mi si. Doctor kum zong kha mino cawnpiaknak ah mino citizen ba va lai ah doctor kum zong kha kan kan sawm i bitawi kan chim i phone kong kha kan chim tam ngai. A hmaan ngai mi si. Phone ah Facebook kan zoh. Zan hngilh loin game kan i chat ding tuah tikah innchungkhar buainak a chuahter ee ti zong kha aa an chim. Cucaah phone hi a te tuimi a lo natein chungkhar buainak a chuahter khawh tiah an ti. Fanu fapa hna nih mual lo tein buai kho a si. Ka fa rawl rak ei ti zong a um ta rih, ka fa cu tuah zong um ta rih. A dih deng ti si. Tlangpar te ka deng cang ti si. Cun zanṭim le khuamang zong a ti lengmang ti lengmang ti cun innchungkhar ah buainak a si ter hi phone ah tel ve ti kha langhter ka duh i a sau pah lai ca ka lan thluahmah lai. Cun nu le va karah dawtnak a zortertu cu pakhatnak ah Nu nih asiloah pa nih mah chungkhar lei lawngte ṭanh tuknak ah hin nu le va dawtnak a zorter ee tiah an ti. Pa nih pa le chung lawngte sang tuk i chiah, nu nih mah chungkhar lawngte sang tuk i chiah ṭanh. Mah chung lawng minung a ruah hna. Mah pawl nih hin nu le va karah dawtnak a zorter ee an ti. Mah hihi ram ramleng i ramdang ummi kan u le kan nu le kan pa zong an tonmi a si. Tangka kuatnak kong ah an buaimi a si. Nu nih rian a ṭuan khawh deuh poah nu le chung lawngte kuat hna. Pa nih rian a ṭuan khawh deuh poah pa le chung lawngte kuat hna. Cu tikah buainak hram aa thawk cang. Nu le va karah dawtnak a zorter cang. Cucaah kaphnih nu le va in thiam a rak biapi ngaingai i kaphnih chungkhar zoh thiam dawt thiam hi a rak biapimi a si. Laitlang lawng an tonmi si lo, ramdang zongah an ton cuahmahmi issue pakhat a si. Pahnihnak cu mah va le nupi le nakin midang duh deuh dawt deuh nih hin duhdawtnak chungkhar a zorter ee a si. I Reverend Ngun Mang nih khi Kheibong sang kan pumh lio ah phung a chimmi a chim chinmi cu e ka lung a ta ngai cu kan nu nih innpi ah ka ṭhu i ziah na ṭhut sawsawh ko vok rawl zong na zoh lo cu rian na ṭuan lo kha rian na ṭuan lo te he tiah aw hrang hrang a ka zai nu a ka thah te lio ah kan inn pawng pa rai ei na ra ma kan le ka te ṭhu coffee man duh lai na ba tuk ma ti a ti te ka thin bak a lin in din ah mah ti te hin kan nu hin rak ka chawn ve selaw a ca tu piak ding zei ko ngam A dawtu pei rak theih lo hi tiah ka ti te a chim chinmi si mu ka chimmi si. An nu zong nih pumpi kan nu zong thei ko seh a ve te ma cu. I langhter ka duhmi cu caan tampi ah Pathian kan zumhnak tiang hmanh in a rak biapi ngai cu. Pathian dawt deuh ding a simi hi dawkaw Satan ma kan dawt deuh tawn cu. Satan hna kan thinlung chungah hmunhma kan pek deuh tikah Satan nih kan thinlung hi ningcang lo in kan kal tawn. Kan dawt deuh awk tu kha duh deuh dawt deuh ding kha Bible ca nih a si. Zion Khrihfabu zong hi kanmah chungkhar deuh hi i dawt hi a rak biapi ngai cu. Siatling nih mino hna thawngchim ka fial le chimh hna cu nanmah le nanmah te zong hi i ṭhim deuh u. Thil nan cawk zongah Zion dawr deuh a cu ti hrawnghrang khan a chimh hna i. Cucaah Zion zong hi kanmah Zion chungkhar te i daw deuh ko hna usih. Zion kan pastor te santlai lo tete a mui aa dawh pa ṭukṭek mi tete hi daw deuh ko hna usih. Mi mah hnu khan midang pastor le evangelist khi daw ṭhiamṭhiam hna usih. Kanmah chung i daw hna usih. Khrihfa upa zong cu ṭhiamṭhiam san te tlaih lo zongah he sanglat leng ah an khor mi kan Khrihfa upa nu upa te hi daw ko hna usih. Fangṭhuam khol an rat zongah zai hna hlah usih. Pawng hi kan pek i kan zai phun an celh lo anmah zong. Cucaah kanmah chung kha te hi zai zong i daw phun ko hna si ti kha langhter chih ka duhmi si. Cun nihin chungkhar ah hin kan herhmi pawl ka hun chim ta lai i pakhatnak ah i tharchuah kan herh. Chang zong ah ka chim i tharchuah kan herh. Chungkhar cheukhat cu kan i ṭhitumnak hi kum 40, kum 50, kum 60 hna si i chungkhar hi an sim cang cheukhat cu boring kan ni cang. Kan i ṭhitumnak a sau tuk tikah cheukhat cu kum hnih thum hmanh ah a boring mi um cang, a huam ti lo mi um cang. Chungkhar sin in mu zing an tho, an ṭhu, an ei, an ding, an i chok, an i let, zung kai mi zung an kai, an ṭin, an i chawn huaha lo tikhin chungkhar hi boring si tampi um cang. Khi tu a kel kal kel in kan lam ko cu tikhin mah ti kan chungkhar hi a nuam ti lo, a sim kan sim cang lai ko cun. Mah ca chungkhar a biapi ngai cu i thar chuah ṭhan biapi ngai. Si thilri motorcycle zong hi kan thar chuah lo cun a rawk chin lengmang cu. Engine oil cu va dih pah ko seh kan ti lengmang cu a dang zong ṭhi a kaang dih cu. Thar chuah lengmang hau. A ṭhawng tukmi si thilri kan thar chuah cun minung chinchin cu i tharchuah lengmang a hau. I tharchuahnak ah a ṭha ngaimi cu chungkhar khat ning tein khualtlawn ṭi ti bantuk a ṭha ngai. Chungkhar khat chungkhar tling tein picnic chuah khualeng te chuah nu le va fanu fapa hna he innchungkhar umṭi hna te he khualeng te va chuah vai hrin ṭhan. Pathian sermi thingkung ramkung hna va zoh. Mah hi rak biapi tuk. Cun a dam lomi caan sau a dam lomi tho kho lomi innchungkhar kan si cun kan dihlak chungkhar kan kan i tel khawh program te inn zong a suai. Rawl zong hmunkhat te ei ṭinak te bantuk hi i tharchuahnak a ṭha tukmi a si. Zion Khrihfabu hna zong nih cucu tutan ah hin tuah hna usih tiah sawm kaan duh hna. Pakhat tal kan tuah khawhmi chungkhar dihlak te kan i tel khawhnak a tlamtling deuhmi le a ngei deuhmi le a manh deuhmi rengkum zong kal ding si lo, ngapali zong kal ding si lo, kal kho mi. Cu bantuk a ti kho ve lo nih cubuk te zong kal ve ding si lo chungkhar te. Ko ti hun zong ah kal ve ding si lo. A ti kho ve lo mi. Mah le a ti kho chinchin lo mi cun inn chungah tuah ding si lo. Mah i a tuah kho lo cu tuah lo lo khi hau sang kan ti lo lo cu. Cucu chungkhar kha hi kan i tharchuah lengmang hau, kan i tharchuah lengmang a kan simh cang, kan simh cang. Cucaah i tharchuah lengmang kan ti tak. Cun innchungkhar hi mission field ah chia hna usih ti sawm kan duh hna. Mission field kan ti tikah Zion nih kan thlam cu cu thavan na dih lawng ai ti hrawng kha ko cu kan thlam cu cu meeting kan tuah tikah zumtu thar na hmu lo ma ti kan sim hna ke mah khi si kan mitthlam a cuang a cuan a cuan khawh vial cu mission field ahcun missionary a um lai i zumtu thar a hmuh lai ti khi kan i tinhmi si zum lotu kha zumtu ah ser lai ti kha mission field i kan lungput kan kan i fianmi cu a si. Cu bantukin innchungkhar zongah hin mission field a kan chiah cang a si ahcun nangmah kha missionary na si cang cu. Na si cang innchungkhar hin va le a thum zong kan um cu, nupi le thum zong kan um cu, fa le a thu a rim zong kan um cu. Mah ca cu missionary kan si cang caah khan a thu a rim pawl kha hlawm an hau. A thar nunning thar an nun khawh nakhnga sersiam an hau chungkhar ah. Va lei a nok in aa nokmi nihnih nithum na cawnpiak lai i aa rem kho men lai lo. A thla zong rau kho men, a kum zong rau kho men. Na va zeihmanh a fiang ti lomi na nupi zeihmanh a bon ti lomi na fiang ti lomi kha na cawnpiak lai nikhat ni na sersiam kho lo men. Mah tluk casan mifim cathiam nih cun pei Kawlram ah kum ruk hnu lawngah pakhat te a hmuh ko cu. Cucaah innchungkhar mission field kan si ahcun kan nupi le kan va le a rawkmi, thinlung a rawkmi, ethics lei zong a rawkmi kan um kho men. Fanu fapa hna a rawkmi kan um kho men. Cu bantuk sersiam ding cu nangmah le keimah kan rian si. Cucaah chungkhar hi kan mission field ah chia hna usih. Kan rawl einak cabuai zong hi pulpit ah chiah a hau cang cu. Kaa zawn lawng hi pulpit si lo. Rawl kan ei lio i cabuai zong hi pulpit ah kan ser caan hau. Ka fa hi ti rawl hi Pathian sin kan hmuhmi a si. Bawipa nih kan pekmi a si. Na nu hmang in na pa hmang in mah ti rawl hi Pathian nih an pekmi rawl a si tiah kan kan cawnpiak cu a za ko mah sin kha tampi chim hau lo. Abraham rak um mi ka fa ka ti bantuk a hau den lo. Rawl ei pah cu khi na chim lan lai la an khim tak cang lai. Nangmah te keimah cu kan ka ṭha ti lo kan ei luar cang e. Moses a rak um mi dakaw tiva a tuk ti te hna na ti len cun a fam ngai lo. Bawipa sin kan hmuhmi rawl a si, na nu hmang na pa hmang ka chuah kan pekmi a si, an ti cu dah. Cucaah fale zong nih thlacam kha an thiam ve a hau. Kan fale zong thlacam ter ko hna sih. Pathian nih kan pekmi ti rawl kha thei ve hna seh. Fanu fapa hna zong nih innchungkhar ah thla kan cam piak hna seh. Cucu pulpit zong kan cabuai zong sorry pulpit ah kan hman ding ti ngai ngai an si. Cabuai fale siknak ah hmang hna usih. Fale tlerhkhawnhnak ah hmang hna usih. Mi thun tam chin sak kan baw hrim an ti lo, an ṭhang kho ti lo. An upat tikah gym kan kal tak ti lai an ṭhang kho lai lo. A thei lo an cut lai he. Ti ti le mah kan ti lai. Mah sa cu rawl ei lio nan sik tuk hna cun an upat hnu gym kal zong aa ti lo. Mah a si. Cun fale nih nu le pa kan pehtlaih ning, fale nih nu le pa pehtlaih ning, fale nih nu le pa kan pehtlaih tikah upat an hau. Na nu le na pa upat nak hi Exodus kal kul chungah an cawnpiak mi a si. Efesa chung zong a dolh mi a si. Na nu le na pa na upat cun Bawipa Pathian ah pek ram ah hin saupi na um lai. Na nu le na pa kha upat hna ti Baibal in a cawnpiak a si. Nu le pa nih fale minung pasarih pahleihnih kum ah kan cawm, kan cawm, kan cawm khawh ko. Natein kan cu kan zai degree kan ngai doctor kan ngai nu le pa pahnih te kan cawm kho ti hna lo tam cu. Nu le pa pulpit te cawm kan i harh tuk cang. Cucu tampi biahal awk um. A cawm kho hna lo maw? A cawm duh hna lo maw? Zei ruang dah a cawm duh hna lo? Timi biahalnak tampi um. Pahleihnih tuak hmanh u, pahleihnih hna cu an um cu chungkhar ah atu Hakha zong tampi cu pasarih zong um lai cu panga tampi kan um lai cu panga hna tu kan cawm cu. Fale nih kan va thei lo i ka nu kan min tho lo, ka pa kan min tho lo te he zan in cu panga cu fun ti lo cu. Mah cu a kan cawm khawh kan cawm khawh a nu le pa pahnih te zei ruang kan cawm khawh ve ti hna hnga lo ti hi ruah awk bia ding tampi um. An nun lio ah nu le pa dawt a rak biapi ngaingai. An nun lio ah nu le pa fale hna nih mino hna nih nu le pa zahpi lo ti rak biapi ngaingai. Fanu fapa hna degree sangpi nga hna seh te siang an kai ter i degree sang sang kan vun ah muidawh hna kan vun si cathiam aw ṭha hna kan si tikah nu le pa zahpi tampi kan um cang. Cucu nu le pa nih an thinlung chung tein an lung an i fahpi ngaingai a si. Nu le pa an nun lio a dawt i an thih hnu kan dawt khawh ti lo cun poi lo. Cheukhat cu nun lio dawt lo i thih hnu ah thlan rak rem u hei ti bantuk. Cu bia rak thah u, thianhlim rak kul ti ana in takta rak kuat an um tawn. Kha bantuk kha zeihmanh rel hna hlah. Nan thi pah ang zeihmanh rel hna hlah. Nun lio tu ah dawt siaherh kha a ṭha mi si. Thih hnu ahcun na thla an kul len, tangzaka na an kul len, herh te lut lo tiang an kul zong ah khan thih hnu cu zeihmanh san ai ti lo. Na ruh an rak kulh tu kha a cang. Cun nu le pa nih fale pehtlaih biapi ve. Nu le pa nih fale dawt cikcek bak an hau. Kan innchung kawngkhar i ummi fale ti kan ruahmi kan cawn cangmi hna cu nu ei pa ei ti lai kha nih kan a fiang deuh lo ko seh law. Mah zong nih hin fale innchungkhar mi dawt cikcek an hau. Zei ruangah dawt a duhmi si? Na dawt cikcek bak ve hna cu na dawtnak an hmuh lai, an theih ve lai i an i dawt ve lai. Cun nu le pa hna nih fale hi caan pek an hau. Mi tampi nu le pa nu le pa cu tangka kan pek ah a za, thil kan cawk piak khawh hna za kan ti, caan kan pe kho ti hna lo. Poi tak na si. Fale caan pek khawh hi rak biapi ngaingai an si. Ngakchia tlangval mino tulio ah an fim tuk cang. Voikhat ah a sual ngaimi ngakchia mino chungkhar nupa hna nih ngei ti si. An chimhhrin len zongah zeihmanh kha aa dang thei ti lo. Dannak ngei thei ti lo. An nu le pa nih a sim bak an sim tuk cang an zoh ah hin a lut a chuak ihnak cu khi a vak a vai chim len zong ngai ti lo. Voikhat cu an bia eng in a lungtal fim deuh seh an ti ca an ṭial. A ihnak khaan, a fapa i ihnak khaan, khaan cung te khan misual riahrum ti an ṭial te. Misual riahrum ti an ṭial te. A nih a chuak, a lo pah lengmang misual riahrum ti cu a chuak lengmang. A i thai mi zoh an a thinhung tuk ve cang he. A nu le pa ihnak khaan, innka tlang cung te khan a ṭial ding cu misual sernak riahrun tiah si. I mak kha si. Kha le nu le pa kan pehtlaih ning mu kan hmuh ning zeitluk na fale zong an fim ve. Innchungkhar khar hi hrihrual ban hrihrual he ka tahchunh keimah nih ka tahchunh sawsawhmi khi si. Keimah le keimah khi hmaan ngai khi ka ruah fon tahchunhmi khi. I hri hri cu pakhat le pakhat khi kan hrual chihmi khi a si. Cu bantuk in khin innchungkhar kha khi pakhat le pakhat aa ton dihnak ding khi a si. Hri khi a caancaan ah aa beu caan ah khin a ṭhat deuh caan um i aa samh dih caan ah khin a ṭhat deuh caan a um ve. Naite sport day kan tuahmi khan ka vun fianter lai i nai Zion sport day khan hri kan i dawh hmasami kha cozah zung ta kan hlanmi si. Aa beu cia tete si. Mah tikah pakhat le khat lei kan i dawh tik khan aa beu cia tik dawhnak a rem tuk. A rem tuk kan tha kan chuah titi ti kan puk tiah cat ti kha ka. Kan ṭhawn tuknak ah thli kan chei ti lo i a cat i aa hlonh dih mi zong an um kha. Cucu aa beumi nih khan tha lak thiam tuk khi dawh tikah khin. I aa beu lomi nylon hri kan cawk ciammam i kan kut zong an aa ti kha. Plasta he tuktak he aa tuahmi tampi kan ti kha. I hri beumi kha khazawn te a ṭha tuk. Natein sur kan cheh tikah kan sur hri aa beu sual ahcun sur ah tang cang aa nger i sur tla thiam ti lo. A tom na tom na tlai thiam ti lo. Lungmit khi tlai thiam ti lo fawinak cun aa tom dih. Cucaah chukro kha cu bantuk cu si aa beu cang aa phoih cang aa beu aa beumi paohpaoh a ṭha fawn lo i aa phoih paohpaoh i a chia dih fawn lo. Chungkhar khar ah caan tampi ah nu le va fanu fapa hna kan i sikmi zong kan i hmuh thiam lomi zong khi a ṭhat caan um ve a khi. Cun khatlei tluang te kan um zong khi a ṭha lengmang in ti khawh cawk zong a si lo. Chungkhar kong cu very siauh khi si Falam nih cun very siauh khi si a siauh taktak mi si. Tun kan i pum le nuam te kan um lai tin ti kan si lo tiah kan chim kho si lo. I si khawh rih si mah nih i si khawh rih si na thin naa thleng lo timi kong hmanh ah i si khawh rih si. Pumnak thin sakha dang ngei ti lo kai thleng bantuk i si khawh rih su tin lo khi. Cucaah chungkhar cu aa beu caan um lai, aa pek caan um lai. Mah ah khan a rak biapi tukmi cu kan i sik caan thil aa beu caan aa tong caan khan dawtnak in a beu a phoih a hau tawn. Cucu innchungkhar pakhat cio nih hin an rak herhmi hna a si. Chungkhar ah hin mi kong ceih le khi zai te hna biachia kha chimnak in hin capo chim te hna bianuam chim ṭha deuh ti cu innchungkhar hin mi kong mi chiatnak kong te hna ceih mi kong hna ceih te te hna nan khin capo te hna chim salam bianuam te hna chim salam khi a ṭha deuh ti mi kong kan ceih i biachia kan chim cun kan thinlung chungah a nuam ti lo a caam ti si. Capo hna kan chim i nuam hna kan chim ahcun khi kan ni kan nuam tuk mah khi a ṭha deuh ti. I capo chim kan thiam theng lo zongah kan ti. Capo chim thiam lo zongah kei cu ka thiam tung lo ti hau. Capo chim nan thiam lo tal ah nan thli tal i zau nan ni bak ko lai. Khi ni ṭhiam ṭhiam sa ko capo thiam lo thli zau cun ni ṭhiam ṭhiam ko. Hi a donghnak lei kal kan duh cu Tutan ah chim ka duh bikmi a si cang i Jesuh aa telmi chungkhar, Jesuh Khrih aa telmi chungkhar, kan chungkhar ah Jesuh Khrih tel usih ti hi sawm kaan duhmi hna a si. Hi bantukin chungkhar a hnoksakmi, a buaimi, chungkhar dai te rem tein a kal kho lomi innchungkhar ah hin Jesuh Khrih hi kan chungkhar ah telh hna usih. Mah cu Baibal ca ka relmi chung khan um cu Moses hi Pathian nih auh bakmi si, amah Pathian bak nih thim si. Cu bantukin Israel miphun hi Pathian nih a thim bakmi hna an si. Ka miphun tiah timi hna si. Pathian nih a thim bakmi hna miphun kha tuk aw. Moses nih a theih ko bu ah Bawipa nang nih thimmi hna miphun tiah a theih ko bu ah hin Moses nih hin Pathian thimmi miphun hruai ding ah hin Bawipa tel lo na hmang bak lo cu. Cucu khuaruahhar a si. Pathian tel lo kan Moses nih a miphun hruai bak lo. Pathian nih a thimmi hna miphun an si fawn. Pathian nih auhmi pa Moses a si fawn. Natein Bawipa ho dah kan kalpi lai ti cu Moses nih bia a halmi cu. Nangmah nih na kan kalpi lo, na kan telpi lo ding cun hika hmun kan chuahter lo tak te. Cucaah fiang cu Moses nih Pathian tel lo miphun a chungkhar a hruai ngam hna lo ti hi fiang tein a langmi si. Pahnihnak cu Kana khua nupi ṭhitnak zong kha nupi ṭhi tlangval hna le chungkhar kha Jesuh Khrih an sawm kha an i fuh bak cu an i sawm. Khatalei hol an i sawm sual ti tluk khi si. An i sawm fuh bak. Jesuh Khrih sawm hna lah so an chungkhar an zuan kho ti cu. An mitsur hang a dih lai i zeitluk nan mi an nek hna. Nupi ṭhitnak puai puai ka tuah ve ti voikhat rawl ei i sa dih bu dih ti um cu lo nan ningzah lai. An thangchiat lai. Kawhmi vialte ngai tham to ngai ti mi than ceih hoi lai. Cucaah Jesuh Khrih nupi ṭhi. ṭhitu pa le chungkhar an rak sawm ah an thiam tuk. Jesuh Khrih sawm cang man thawng an luat. Nihin ah biapi tukmi cu chungkhar hi daithlan hna hlah usih. Chungkhar hi a nungmi a si. A nungmi mu. Chungkhar a thimi si lo cu a nungmi a si. Cucaah kan innchungkhar ah hin Jesuh Khrih telh chih hna usih. Chungkhar ah va nupi fale Pathian muisam in lo in sermi a kengmi hna zei rel loin vawlei ah suimun chawva kawl in he ni hlawh thlah thlah in caan tampi pek in heh tiah kan kawl cu tampi. Cun vawlei ah hin mi le puan ṭha ṭha ṭapnak phungtling a ṭha ṭha i kanmah tein kan kawl kan ti. A nungmi chungkhar kaltak in a thimi kha he tiah kan kawl. Natein kan ngeihmi thilri suingun chawva ṭamnak ti le puan fen lai vialte hna hi Jesuh Khrih kan chungkhar aa tel lo cun zeihmanh lo an si, pakpalawng an si. Kan mitthli tlaknak an si kho. Fanu fapa dawhdawh kan ngei, fanu fapa ṭhaṭha kan ngei kan timi hi Pathian in ṭhit lo ahcun an tlangval nungak te lai i kan mitthli an si kho. Kan ṭahnak an si kho. Zan khuadei hngilh lo kan tuahnak an si kho. Kawl kan hna cu tui cawng dih kan nu le pa kan tuahtu an si kho. Kan neihmi sui thilri pawl kan timi thilri pawl hna zong hi Bawipa kan ṭihzah lo, Pathian tel lo a si ahcun kan ngaihchiatnak, fahnak, mitthli tlaknak an canter tu a si. Cucaah phungchimtu nih hin tangka duh tukmi na si ahcun kaa za tim bal lai lo. Rum a duh tukmi nih cun na duhmi kha na hmu dih bal lai lo ee, pakpalawng an si. Rum a duh tukmi kan si, tangka duh tuk kan si zongah ting thong nga tiang a kawl lai aa din lai ti lo, hmu law ting thong a tlawm tuk in ruah lai. Ka za timi vawlei cungah hmuh khawh a si lo. Cucaah a nung deuhmi minung kan nunnak kan pum le a nungmi Pathian nih a dirhmi innchungkhar tu hi ka pek in kal hna usih. Vawlei hiti ka chim tikah vawlei sui chungah cu kan bual lo cu zeitin an ti men lai ka kha ka chim duhnak si lo. Nunnak a ngei lomi thil le ri cung i thlan tiang lawng i kan kalpi khawhmi thil le ri cungah diriam riangmang i nunnak ngeimi chungkhar zei rel lo kha ka chim duh si. Cucaah nunnak a ngeimi innchungkhar, nunnak ngeimi Pathian muisam kengmi minung tu hi papek kan hau. Matthai le chungah Jesuh Khrih nih a timi cu vawlei le chung thil thil vialte co dih hmanh law na nunnak chung cu zei tal miak hnga maw ti a miak lai lo ti. Cucaah nunnak timi hi a rak biapi tukmi a si. Zion Khrihfabu inn zuk le inn 40 leng chungah kar kan hlan cuahmah mi a si. Hi kan innchung kawhhar ah hin voikhat te hmanh kan i si bal lo, ka buai, kan buai bal lo, buaibainak kan tong bal lo timi hi inn zuk le 40 chung inn hra tal kan hmu mang lo le. Inn hra zong cu um khawh cu si ve, mah ummi cu a tak um si lai. Buaibainak um bal lomi, i sik bal lonak innchungkhar um bal lo. Cucaah cu bantuk i a tlamtling lomi innchungkhar lawng te a simi hmailei zongah zeihmanh aa techia lomi kan lai cu chungkhar kar kan hlannak ah hin a tlamtlingmi Jesuh Khrih hi kan chungkhar member ah tel hau. Kan innchungkhar member ah Jesuh Khrih hi kan tel ti lo cun chungkhar kanmah tein kalpi kho cawk lai lo. Kanmah tein kar kan hlanpi kho cawk lai lo. Zeizong vialte minung nih kan kawl, kan hmuh kan timi hi Jesuh Khrih aa tel lo cun ṭahnak mitthli lawng te a si. Zeihmanh nih vawlei ah hmun lo. Cucaah kan innchungkhar nih kar kan hlannak ah Pathian he kar hlangmi, Pathian aa telmi innchungkhar aa dawmi innchungkhar, chungkhar rem tein khua a sami kan si cun Khrihfabu hi chungkhar hna kan si. Cucaah chungkhar cio kan ṭhat cun zan Khrihfabu hi hmanh ah a man a dam zungzal lai i zan Khrihfabu hi a man a dam ahcun HCBA, CBC, NBC vawleipi tiang a man a dam ding a si. Cucaah chungkhar hi daithlan hna hlah usih. Chungkhar zei rel lo in um hna usih. Chungkhar ah Jesuh aa tel siseh, Jesuh aa tel lo nak cun zeihmanh lo hi vawlei hi zeihmanh lo lawng si ko. Zing caan ah. sawm kan duh hna si. Kan chim kan rel khawhmi kan chungkhar pumpak cio caah Bawipa nih kan herh ning cio thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Tucaan cu sia bawi le a hawile nih a hlasaknak in kan bawmh hna lai. Leicung kan man chung kan hmuhmi thilri sui le ngun chawva vialte hna hi na umpi a tlak lo porhlawtpi tlak si lo a donghnak ah cun kan ruah fimnak ruang kuang ah an cang dih. Leicung kan nun chung kan ngeihmi thilri mi khua ṭha ṭha vialte hna hi na umpi a tlak lo porhlawtpi tlak si lo a donghnak ah cun kan khuachuahnak hi kuang ah an cang dih. Leicung maw zeihmanh um lo, lei le a sung thil vialte zungzal kan inn cu thlanmual a si.